דער ראשית חכמה זאגט אז פארוואס האט די תורה געשריבן די נס פון קריעת ים סוף? זאגט ער ווייל ס'איז ידוע אז ס'שטייט אין מדרש אז ווי אזוי האט זיך געשפאלטן די ים, נחשון איז אריינגעטאנצן אין ים, די אייבערשטער האט געהייסן אריינגיין איז ער אריינגעגאנגען ביזן האלז אנגעקומען די וואסער און ער האט געשריגן הושיעני אלקים כי באו מים עד נפש און דעמאלטס האט זיך געשפאלטן די ים. זאגט דער ראשית חכמה אז דאס איז א לימוד לדורות עולם, דערפאר האט די תורה געשריבן פרשת בשלח אז דו ווילסט א נס פון קריעת ים סוף, ווילסט א נס? מען האט שוין גערעדט שביעי של פסח קען מען אויספועל'ן די נס, אבער א גאנץ יאר זאלסטו וויסן, דו ווילסט א נס פון קריעת ים סוף, פונקט ווי פונקט ווי עס איז געווען קריעת ים סוף, ווען ער איז אריינגעשפרינגען ער האט געמאכט א מסירות נפש, האט זיך געשפאלטן די ים, דו ווילסט זוכה זיין זאלסטו וויסן א גאנץ יאר ווען דו האסט א מסירות נפש, פארמאכסט די מויל, פארמאכסט די אויג, מסירות נפש וואס יעדער איינער דארף, דא א ותרנות, דא א, ער ארבעט אויף זיך, איז ער גלייך זוכה צו א נס פון קריעת ים סוף. גלייך איז ער זוכה צו א נס פון קריעת ים סוף. וכה היו מעשים. ס'איז דא ביי מיר אין שטוב א בריוו וואס דאס איז געשריבן געווארן ג' אדר תשע"ג. איינער האט געשריבן אין בריוו, הנני עומד איך שטיי יעצט אפאר טעג לפני הכנסתו בבריתו של אברהם אבינו פון מיין ערשטע קינד וואס איז געבוירן געווארן פינף א האלב יאר נאכן חתונה, פינף א האלב יאר נאכן חתונה, אבער ער שרייבט דארטן אז ער איז געווען ביים דאקטער און די דאקטער האט געזאגט אז ס'איז נישט שייך בכלל ער זאל האבן קינדער, ס'איז נישט שייך פארגעס פון דעם. אונז זעמער אהיים געגאנגען, אונז האמיר מחליט געווען אז אזוי איז רצון השם, לאמיר זיך מחזק זיין מיט אמונה, אזוי וויל די אייבערשטער זאל זיין אזוי. איך בין אריינגעגאנגען אין בית מדרש, האב איך געעפנט א אגרא דפירקא, האט זיך מיר געעפנט דאס, האט זיך מיר געעפנט אגרא דפירקא אות כ"ד, שטייט דארטן קבלה מרבינו הקדוש רבי מעכעלע זלאטשובער, שבאם יצטרך האדם לישועה שלא כדרך הטבע, ווען א מענטש דארף א ישועה שלא כדרך הטבע, כגון אם הוא עקר ואינו מוליד, ער קען נישט האבן קיין קינדער, יעשה מצוה שלא כדרך הטבע, ויראה פלאות שלא כדרך הטבע, ער וועט זען פלאות שלא כדרך הטבע. איך האב דאס געזען, האב איך זיך גלייך אהיימגענומען דעם אגרא דפירקא, איך האב עס באוויזן פאר מיין רעבעצן, און זי, זיין רעבעצן איז געווען, שרייבט ער, זייער מחובר צו דעם אינטערנעט לא עלינו. און זי, ער שרייבט אין בריוו, ס'איז איר געווען זייער שווער זיך אפרייסן פון דעם, אבער היות זי האט געהערט נעכטן וואס דער דאקטער האט געזאגט ס'איז נישט שייך האבן קינדער, און דא זעט זי אזא פון ר' מעכעלע זלאטשובער אזא קבלה אז וואס? אז מען זעט ישועה שלא כדרך הטבע, האט זי גענומען די כלים זי האט עס צובראכן און מקבל געווען מער קוקט זי נישט דארט. און יעצט איז ניין חדשים פון די מעשה, יעצט איז ניין חדשים פון די מעשה, וואס איז טייטש אז גלייך געווען א ישועה לא כדרך הטבע נאך דאקטוירים האט געזאגט אז נישט, ער שרייבט הינטן אין בריוו אז פארוואס האב איך דאס דאס געשריבן, ווייל שטענדיג ווען א מענטש דארף א ישועה זאגט ער די סגולה מיט די קמיע מיט די סגולה, און וואס דער אייבערשטער וויל באמת פון דיר דארטן רירט ער נישט, האט ער געזאגט וואס האט מען דא אויסגעלערנט די מעשה, א לאו דווקא ניתוק האינטערנעט סגולה לזרע של קיימא, נישט דווקא צו רייסן אינטערנעט, כי מה יעשה מי שאין לו אינטערנעט, וואס וועט מאכן דער וואס האט נישט קיין אינטערנעט, נאר ס'איז א לימוד איין זאך, אז שטענדיג ווען דו ברעכסט די טבע, ווי די ראשית חכמה זאגט, קריגסטו גלייך א קריעת ים סוף. זאל דער אייבערשטער העלפן, כי ימי צאתנו מארץ מצרים יראינו נפלאות, א גוטן יום טוב.